Хорз, стыр бузныг, абон нӕм кӕй саккаг кодтат, мӕ кӕй ӕрбацыдыстут фынддӕсӕм регионмӕ, уый мӕнӕн ӕхсызгон у, фыццаджыдӕр ардӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый. Бузныг, бузныг. Ӕгас цӕут уӕ рагфыдӕлты бӕстӕм, мах зонӕм, фыццаг не стут Ирыстоны, цавӕр зӕрдӕйы уагимӕ сӕмбӕлдыстут Иры зӕххыл? Иу программӕ нын уыди, уымӕн ӕмӕ Стыр Ныхасы Ванелуинаг уыди апрелӕн фынддӕсӕм бон, ӕмӕ мах делегаци ӕрбацӕуинаг уыдыстӕм. Уый фӕстӕ мӕнӕ уыцы Москвайы фыдбылызы фӕстӕ нал уинаг уый бӕрӕг у, кӕд суыдзӕни, уый дӕр бӕлвырд бӕрӕг нырма ничи зоны, фӕлӕ мах нӕ билеттӕн дӕр райстам делегацийӕ ӕрбацыдыстӕм. Иу та иу программӕ нын уыди ацы ран. Уый дӕр кӕд Ванел нӕй, уӕддӕр уыцы программӕйы сараздзыстӕм, зӕгъгӕ, ӕрхъуыды кодтам. Мӕнӕ программӕ та афтӕ у, ӕмӕ нӕхи культурӕты тыххӕн чи архайы, ахӕм адӕмтӕ нырма ис Ирыстоны. Зӕрдиагӕй архайынц, сӕ дзыппы нӕ хъуыды кӕнынц, фӕлӕ сӕ культурӕ раздӕр хъуыды кӕнынц. Журналист, журналтӕ ис, телевизионаттӕ ис, интернет-сайттӕ ис, профессортӕн ис, академик адӕмтӕн ис. Ӕмӕ уыдонӕн афтӕ гыццыл йӕд майдантӕ бӕрӕг кодтам, мӕ сын иу ран мӕ сӕ хонӕм. Мах кӕд дард цӕрӕм, уӕддӕр архайды зонӕм, мах дӕр пайда кӕнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ загътам, Ванел не суинаг у, исбӕрӕг ӕй, фӕлӕ ацӕуӕм ӕнӕ программӕйы дӕр саразӕм, зӕгъгӕ, ма афтӕ ӕрбацыдыстӕм. О, мах дӕр ӕхсӕнад иумӕ кусӕм нӕ сӕрлӕууӕг Саджетин алцидӕр афтӕ бынтонӕй дзӕбӕхӕй ӕрхъуыды кодта ӕмӕ дзы сбӕрӕг кодта. Ӕмӕ мах та йемӕ ома ӕххуыс кӕнӕм, иудзыгӕй та Ирыстонмӕ ӕрбацӕуыны тыххӕн афтӕ иу ӕфсон куы вӕййы, уӕд зӕрдиагӕй ӕрбацӕуӕм мӕ культурон хабӕртты уӕлӕ дӕр, фӕлӕ нӕхи зӕрдӕйы тыххӕн дӕр нын тынг ӕхсызгон вӕййы. Мутлу бацӕхӕн зӕрдиуагӕй хӕццӕ бацудтӕ. Мӕнӕн ныхаси туххӕн адтӕй нӕ цӕуӕн ма нӕ билеттӕ визетӕ райстан. Мӕнӕн ӕртиккаг цудӕй. Рауон агорӕн ардӕмӕ цӕй рауон ӕрцӕуӕн. Ма уохан рауон куссирӕн уӕдта нӕхе багӕлдзӕн ма Хуарзӕй ма ахон рауӕнтӕмӕ ӕрцӕуӕн, нӕ фидибӕстӕ фенӕн. Ма ӕхцӕуӕн кӕсуй ӕрцӕугӕй фенун не взаг ка дзоруй, нӕ мадӕлон ӕвзаг ка дзоруй, нӕ фидибӕстӕ, гъӕутӕ, хонхтӕ, мӕнӕ горӕт, сахар фенун. Ма ӕхцӕуӕн гъуддӕгутӕ дӕр е, гъулӕг гъуддӕгутӕ дӕр е, гъулӕг гъуддӕгтӕ ма радзорӕн, ма уой туххӕн ӕрбацудтӕн мӕнӕ Сонери ба мӕ хӕццӕ райын туххӕ кодтон нӕ кумдта. Цӕхӕдӕр бацудӕй, куд зонун, уотемӕй. Мӕн туххӕй ӕрбацудӕй. Мӕнӕн дӕр уотӕ фӕттухӕ кодтонцӕ, ма загътон, ӕз дӕр уотемӕй туххӕй рандӕн, нур ба мӕхуӕдӕг мӕ хӕццӕ ескети хонун. Ма фӕсмойнаг хабар нӕ уодзӕй, мӕ уотӕ кӕсуй. Мӕн фӕндадтӕй еуӕрцӕун, фал нӕхе ӕмбӕлтти хӕццӕ, дигорон ӕмбӕлтти хӕццӕ дзӕбӕх фӕххӕццӕ зӕгӕ. Ма мутлаби ма еумӕ цӕуӕн хенур фӕццӕуӕн ма, зӕг ма нӕ фидти бӕстӕмӕ, нӕ фидти къахфӕдтӕ. Норӕй фена ба базона, куцӕуӕй тачнонӕн рацӕуӕн. Фӕйнон. Чи ба иди кӕндзӕн, мӕ зӕрдӕ куд бауодзӕй, ой фӕйнон зӕгмӕ. Нӕуӕгӕй дӕр ӕрцӕудзӕн, фал мӕнӕн фиццаг цудӕй. От загъта Чиколайӕй айтӕ, фал Дигоргоммӕ ку бацӕуай, уӕд мӕмӕ уотӕ кӕсуй, фӕстӕмӕ дӕ рацӕун нӕбал бафӕнддзӕй. Уой дин ӕнӕмӕнгӕй зӕгъун. И уотӕ рӕсугъд чи ӕй. Уотӕ зӕгъунцӕ. Маздӕр еу фӕйнон зӕгӕ. Бӕстӕ фӕйнон нӕ фидтӕлти бӕстӕ зӕгӕ ӕрцудтан. Иуе уый тыхӕн, иуе нӕ фыдӕлты бӕсты мысӕм мах дӕр ӕрбацӕуӕм, иунӕгӕй цӕмӕн уадзӕм, зӕгъгӕ, загъта. Ӕркӕсӕм, зӕгъгӕ. Аныхас кодтат ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастат. Джан, ды та куыд зӕгъдзынӕ? Иждар ӕхсӕнады делегасиони хуфтӕн Садреттинимӕ иумӕ кусӕм делегасионӕн. Махмӕ дӕр мӕнӕн ӕртыккаг хатт у ацырӕм ӕрцыдтӕн. Мӕнмӕ ӕфсон агурын ацырӕм ӕрцӕуын цыхӕн. Истыр ныхасы хъуыды кодтам, ӕмӕ уый тыххӕн ӕрцӕуӕн зӕгъгӕ загътам. Иждар о дзӕбӕх ӕфсон мӕнӕ тыххӕн. Яхом хорз ӕфсон дӕу Не ппӕт тыхӕн дӕр. Мӕн фӕнды тынг бафӕрсын, куыд уын бантыст уал азы фӕстӕ уӕ мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын? Ацы фарста арӕх вӕййы ӕмӕ афтӕ дзуапп дӕттӕм хистӕрты руаджы. Уымӕн ӕмӕ мах ӕндӕр фӕсарӕнты цӕрӕм, уыцы фӕсарӕнты Турчы мах тыххӕн нӕй скъола, нӕй журнал, нӕй радио, нӕй телевизион, нӕй, ӕрхъуыды ма кӕн. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕ сабитимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзырдтой. Мӕ мах дӕр уыдон руаджы базыдтам. Мӕ Ирыстоны куы фӕрсынц, уӕд афтӕ зӕгъӕм, телевизионады бирӕ программӕ нӕй, скъолаты мадӕлон ӕвзаг бирӕ нӕй. Мӕ зӕгъын, куы уа, уӕд хорз, фӕлӕ нӕй, уый бамбӕрстон. Хӕдзары дзуры фаг у. Дунейы алы ран дӕр афтӕ у. Ӕвзагыл хицау лӕууын хъуамӕ ӕвзаг хӕдзары рӕзы. Мах дӕр уфтӕ, фӕлӕ цас ма ахӕсдзӕн, уый мах дӕр нӕ зонӕм. Фӕлӕ йӕд хистӕртӕ кӕстӕртимӕ мадӕлон ӕвзагӕй дзуринаг сты, ӕндӕр ницы. Лейла, дӕуӕн куыд бантыст уал азмӕ ма ферох кӕнын де взаг, кӕд ӕм арӕх нӕ вӕййыс, уымӕ гӕсгӕ сӕрыстучы бантыст ӕвзаг нӕ ферох кӕнын? О, ӕз дӕр Садреттины загъдау нӕ хистӕртӕ руаджы. Нӕ хистӕртӕм туркагау сдзурын тынг ӕгад хабар, ӕнӕуагдзинадӕй нымад уыдис. Мӕ-иу хистӕртӕм иронау дзуапп дӕттын хъуыдис. Дӕхицмӕ ӕндӕрӕй дарыс, ӕндӕрхуызӕнӕй дарыс, уыйау иу ӕрхъуыды кодтой. Мӕ уый тыххӕн нӕ уагътой туркагау дзурын сӕхимӕ. Мӕ мад иу мах туркагау куы сдзырдтам, уӕд иу афтӕ загъта, уе взаг уын калм бахордта, цӕмӕн ӕндӕр ӕвзагӕй дзурут, зӕгъгӕ. Фылдӕр мӕ мады руаджы. Ӕнӕуи та мах нӕ райгуырд иронау. Туркаг ӕвзаг скъоламӕ куы райдыдтам, уӕд уфтӕ ахуыр кӕнгӕйӕ дӕр нын ӕнцон нӕ уыдис. Фӕлӕ ӕрӕджиау стыр горӕттӕм куы рцыдыстӕм, уӕд ирон иронау нал дзырдтам. Скъолатӕм цӕуын райдыдтам, бинонтӕй ахицӕн стӕм, хӕдзар бинонтӕй ма. Ӕрӕджиауты ма Ирыстонӕй адӕмимӕ фембӕлын куы райдыдтам, уӕд дзурын райдыдтам, уӕд хъуыды дӕр кӕныс, ныхӕсты дӕр ӕнцонӕй ӕрхъуыды кӕныс. Ӕмӕ гъеныр мах уфтӕ, фӕлӕ ӕппын сӕм йӕ мад кӕнӕ йӕ фыд ирон чи нӕу, ахӕм адӕмтӕ дӕр нӕм ис, фӕсивӕд дӕр нӕм ис. Уыдон та Ирыстоны ӕрваджы, Ирыстоны бауарзынц мӕ ӕвзаг дӕр, ирондзинады дӕр мӕ уый тыххӕн Ирыстон махӕн тынг ныфс у, стыр ныфс у. Ирыстоны ирондзинадмӕ ирон ӕвзаг размӕ куы цӕуа, уый махмӕ дӕр уфтӕ пайда кӕндзӕн. Мутлу ма сӕнер, мӕнӕн ба хъӕбӕр ӕхсизгонӕй дигоронау ке фегъустон. Дзурд ке дзоретӕ, уой туххӕй куд бантӕстӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг уоми Турки ма феронх кӕнун, кӕд сонер ду фиццаг хатт Иристони, уӕд кутемӕй? Уоми еума фӕццардан гъӕуи, мах ӕнгӕртти уалӕнгӕ, мах хестӕртӕ. Ма гъӕуи ӕнӕлӕугӕ гъазгӕ дӕр нӕхердугонау дзурдтан, гъазтан, хӕдзӕртти дӕр уотӕ адтӕй. Уӕд бахатир кӕн, телевизион дӕр нӕма адтӕй. Телевизор ма хӕдзӕртти сувӕллӕнттӕ нӕхердигонау. Телевизор ку бацудӕй, уӕдта туркагау. Нӕ фидтӕлтӕ хабар рӕвдзӕ дзурдтонцӕ. Архайдтонцӕ цӕбӕл дзорайтӕ уӕ мадӕлон ӕвзагбӕл, уой туххӕй уобӕл ку? Уӕд хабар дессаг адтӕй. Уӕдта хӕлеу кӕнун райдӕдтан ӕхцай туххӕн исты экономи, ахур кӕнунмӕ, кустаги туххӕн. Астур городти ба ӕрхаудтан, зуст ӕрхаудтан. Ӕнахур ённа турка дигоронау дзурдтан, туркагау мӕнкъӕй дзурдтан, уӕдта городти ба фешиммиссӕй. Туркагау мӕ разилдтан, дигоронау фӕммӕнкъӕй кодтан. Мах сувӕллӕнттӕн нур нӕ зонунцӕ. Енур чи бакӕнун гъӕуй, цӕмӕй сумах сувӕллӕнттӕ ма мах сувӕллӕнттӕ дӕр дзоронцӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг, ма ма иронх кӕнонцӕ? Нур мӕхе стауни хузӕн ма уӕд, махӕн нӕ хӕдзари ӕртӕ сувӕллони бахатир кӕнтӕ, ма мах цӕйбӕрцӕ фӕразтан, уойбӕрцӕ сӕмӕ дигоронау дзурдтан, ма ӕртӕ дӕр дессаг нӕ дзорунцӕ, фал сӕхе лӕдӕрун кӕнунцӕ, лӕдӕргӕ кӕнунцӕ, дзоргӕ дӕр кӕнунцӕ. Ма мӕнӕй уӕд ӕргъуди кодтон, хӕдзари байдайуй ачи гъуддаг, хӕдзари федуй, ма литературӕн ӕвзаг мах нӕ бафӕраздзиан, фал хӕдзари ка цӕргӕй, еци ӕвзаг ба хӕдзари ку дзорай, уӕд уоми ӕвзуруй. Ма хӕдзари дзоргӕй, амӕн ӕгӕнӕн ей. Хастдӕр ма кӕнӕн паддзах нин нӕ анхос кӕй, хастдӕр ма кӕнӕн ӕндӕр еске дӕр нин иддӕр школа нин не гон кӕй, куйзонӕн нӕ райгон кӕн. Мах тухӕн паддзах уотӕй, фал ами уотӕнӕй. Ами паддзах архайгӕй. Ами архайгӕй. Ами архайгӕй. Мах мах туркаги паддзах. Ӕнгъӕл ӕнгъӕл кӕсӕн ачираун куд мах боми назар добал дарӕн. Ма ами уотӕ ку фенӕн, уӕдта нӕ холак кӕсуй. Отома ма кӕсут, цӕмӕй ӕвзаг ма фесфа, уой туххӕй дзорун гъӕуй хӕдзари медӕг тӕккӕ фиццагидӕр. Мах кама дзоруй, ка ке автоматтыл та хабар ачы гъуддаг баллӕуунцӕ. Ма кемада лӕууй, эци цугурон тутун дзорунцӕ, дигоронау дзорунцӕ. Еугуремӕй дӕр. Бахатир кӕн, аман ӕвийнон дӕр дигоронӕй, ӕхуӕдӕг дигоронӕй, цугурӕнттӕ ба. Фӕлӕ йӕ мад кӕсгон, уымӕ гӕсгӕ иронау дзуры. Ма и дигоронау зудта. Хабар зудта, мама. Ма абазатте манан. Ма хам абазат, хам дигоронау базудта, хабар кадос дигоронау зудта. Кӕд ӕз мӕхуӕдӕг дзӕбӕх, бустӕги дзӕбӕх ӕнӕдзорон дӕр архайун, цӕмӕй райдайон кӕдзос ма хуарз дзорун. Сумах ба куд зӕгъетӕ? Куд зӕгъут? Мах дӕр афтӕ бинонты хуылфы иронау дзургӕ сахуыр стӕм. Не ппӕты тыххӕн дӕр паддзахы хъуыддаг нӕ уыди, мах туркы адӕм иууылдӕр нӕхи мидӕг иронау дзырдтам, афтӕмӕй сахуыр стӕм. Ӕндӕр нын амал нӕ уыди. Афтӕмӕй взаг фыссын, кӕсын, ахӕм амалтӕ нӕм нӕ уыди. Туркы адӕмӕн сӕ фылдӕр фыссын нӕ зонынц, не ппӕт дӕр нӕ фылдӕр нӕ зонӕм, фӕлӕ дзургӕ дзӕбӕх кодтам. Хистӕртӕ дӕр афтӕ. Иуӕй хистӕртӕ уый загътой, туркаг адӕмимӕ куы дзырдтой, уӕд уый загътой, бахатыр кӕнут, мах туркагау дзӕбӕх мӕ куы нӕ бамбарай, дзӕбӕх туркагау нӕ зонын. Фыццаг хистӕртӕ ӕцӕгӕй иронандзинад йеддӕмӕ ницы зыдтой, туркаг ӕвзаг стӕй-стӕй сахуыр сты. Жанрыкон фӕсивӕд та куыд зӕгъынц, цы хъӕуы бакӕнын, цӕмӕй дӕ мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа, уый тыххӕй куыд ыл архайын хъӕуы мӕ фыццаджыдӕр хӕдзарӕй цӕуы ӕви куыд дӕм кӕсы? Хӕдзары дзурын хъӕуы ныр ацы делегацион ӕппӕты кӕстӕр издӕн, иннӕтӕ иууыл хъӕуы баззадысты, уыцран райгуырдысты ӕмӕ мах рагон ирон хъӕутӕ иууылдӕр иронау дзырдта. Фӕлӕ мах ис ӕмӕ мӕнӕй фӕстӕдӕр горӕты райгуырдыстӕм ӕмӕ горӕты зын у иронау дзурын дӕр зын у. Хъӕуты ӕнцондӕр у дзургӕ кӕнынц мӕ уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн взагыл. Ӕмӕ ма хӕдзар дӕр ис ис мӕ фыды мадимӕ цардтӕм зиан боны бонӕн тыххӕн дӕр ӕмӕ мӕ фыды мӕ фыды мад иронау фылдӕр дзырдта, туркагау дзӕбӕх нӕ дзырдта, ӕмӕ уый тыххӕн мах дӕр иронау базыдтам. Цыдӕр бафтауын мӕ фӕнды. Гъеныр мах туркаг ӕвзаг ӕппындӕр нӕ зыдтам. Ӕмӕ скъоламӕ куы райдыдтам, уӕд туркаг ӕвзагыл сахуыр уӕм, зӕгъгӕ нын туркаг ахуыргӕнӕгтӕ ӕрвыстой, ӕмӕ уыдон ӕддийӕ дӕр нӕ нӕ уагътой. Мӕ-иу уыдис мах хъӕуы дӕр афтӕ туркаг чындзытӕм, уыдоны цот-иу туркаг ӕвзаг дзырдтой. Мӕ-иу уыдонӕн загътой, чи иронау дзура, уый ныффыссут. Ӕмӕ-иу сабатмӕ хуыцаубон, улӕфӕн бонты уыдон хъуыстой, чи иронау. Ӕмӕ-иу къуырисӕр-иу рӕнхъ нӕ кодта, ӕмӕ алчидӕр, чи ныффыста, уыдон дӕр-иу мах банымыгътам ӕмӕ-иу нӕ цӕвгӕ кодтой, нӕмгӕ кодтой. Ӕмӕ уый нын тынг зын хабар уыдис, ӕцӕгдӕр. Ӕмӕ кӕй баййӕфтам, уый тыххӕй мах ирон ӕвзагыл уынгӕгдӕр стӕм. Ӕмӕ куыд ма фесӕфӕм, зӕгъгӕ, уый нӕ мотиве скодта. Гъеныр, фӕлӕ мах фӕстӕ ивын райдыдта, куыд загътай, афтӕ телевизортӕ ӕмӕ йедтӕ дӕр, мойтӕ дӕр хӕццӕ кӕнын райдыдта афтӕ ӕмӕ горӕтмӕ чи цӕуы, уый куыд ахуыр кӕндзынӕ. Зын, фӕлӕ иу модели рухсагвӕндты Хъаныхъуаты Ремзи нӕ сӕрлӕууӕг дӕр уыдис бирӕ азты. Уымӕн йӕ мад кӕсгон уыдис мӕ ирон ӕвзаг, дам, нӕ дзырдта. Мӕ Ирыстонмӕ ӕрцыдис мӕ тынг сыгъдӕг ирон ӕвзаг дзурын райдыдта, не ппӕтӕй хуыздӕр дзырдта. Ӕмӕ Ирыстонмӕ дӕр хауы хабӕрттӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ арӕхдӕр цӕуын хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ сымах Ирыстонмӕ. Нӕ фӕсивӕды тыххӕн зӕгъын. Ирыстон ӕмӕ Турчы ирӕтты хсӕн ахастдзинӕдтӕ цӕмӕй фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, уымӕн цы мадзӕлттӕ саразын хъӕуы сымахмӕ гӕсгӕ? Нӕ хъару Ирыстоны исӕм, уымӕн ӕмӕ иу стӕм Турчы. Ничи нӕ банымадта, фӕлӕ 200 000, афтӕ зӕгъынц. Ӕмӕ мах нӕ хъаруйы ардыгӕй исӕм, уый тыххӕн бастдзинад тынг хъӕуы. Ӕмӕ йӕдӕй зӕгъын бафӕраздзынӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дзӕбӕх архайӕм, Ирыстон махӕн стыр пайда у, ӕххуыс дӕр нын кӕнынц. Еныр иумӕ цытӕ кӕнӕм, иу гыццыл уыдонӕй дын бамбарын кӕнон. 45 миллион кӕсгӕттӕй иннӕ кавказаг адӕмтӕй ис. Фӕлӕ Ирыстон махӕн уыйас ӕххуыс кӕны ӕмӕ иу чиныгы туркаг ӕвзагмӕ стӕлмац кодтой ацы ран, сцӕттӕ кодтой Хъамболты Тамерлан. Йӕ та йын спонсор сси Болойты Таймураз. Мӕнӕ слӕвар кодтой нӕхи историйы уӕлӕ чиныг. Еныр иннӕ кавказаг адӕм 5 миллион сты. Мӕ сӕм ахӕм исты абон нӕ уыди. Бастдзинады тыххӕй дзурын. Нӕхи эды ӕхсӕнады ӕвзаг ахуыр кӕныны тыххӕн курстӕ байгом кодтам. Ирыстонӕй ссыдысты уым афтӕ 6 мӕйы, 9 мӕйы зон баззадысты. Мӕ чи архайдта, чи ахуыр кодта, уыцы фӕсивӕд загътой, йӕ иу кӕрон иу гыццыл туркагау фыст куы уаид, уӕд ӕй ӕнцондӕрӕй бамбардзыстӕм, зӕгъгӕ. Мӕ загътон, мӕ ацы ран иу чиныг ис, дзурӕм иронау, дзурӕм дыгуронау, зӕгъгӕ. Уый мах куыд загътам, афтӕ нӕ ногӕй сцӕттӕ кодтой, йӕ иу кӕроны йын ныффыстой гыццыл туркагау. Фӕлӕ пандеми бавнӕлдта ӕмӕ уыцы хъуыддаг ӕрдӕгӕй баззади, фӕлӕ чингуытӕн йе рдӕг махмӕ бахӕццӕ, чидӕртӕ сӕ ӕрбаласта, йе рдӕг та нырма ацы ран и. Уайдӕр бастдзинады тыххӕн хъӕуы архайӕн. Уымӕй дӕр зонут, ирон культурфестивалтӕ аразӕм. 20 азӕй ирмӕ Ирыстонӕй бӕрӕгбонтӕ куы саразӕм, уӕд заргӕ чи кӕна, ахӕм артисттӕ нын вӕййы, оркестратӕ ӕрбацӕуынц, ансамблтӕ ӕрбацӕуынц, нывгӕнӕгтӕн равдысттӕ саразӕм, уыдон ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ бастдзинады тыххӕн иннӕ кавказаг адӕммӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлдӕн ӕппӕты хуыздӕр Турчы цӕрӕг ирӕттӕ архайынц. Уый иннӕтӕ дӕр хъабыл кӕнынц. Махӕй фӕстӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ апастӕ цӕуынц, фӕлӕ сӕ фыдӕлты бӕстимӕ бастдзинады тыххӕн ӕппӕты фылдӕр чи архайы, уыдон ӕдӕй бӕлвырд бӕрӕг зӕгъын бафӕраздзысты ӕмӕ мах стӕм, Турчы цӕрӕг ирӕттӕ стӕм. Мӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ Ирыстон куы нӕ уа, уӕд нӕ хъуыддаг уым тынг зын уыдзӕни. Ныр дӕр зын у, фӕлӕ нӕ хъару ардыгӕй исӕм ӕмӕ цас ацы ранӕй-ма арӕхдӕр рацу-бацу кӕнӕм, арӕхдӕр проекттӕ иумӕ кӕнӕм. Ныр кӕс ацы ран уазӕг стӕм, ардӕм ӕрцыдыстӕм, ай дӕр уыцы бастдзинадыл нымад у. Ма архайын хъӕуы, мӕ ӕвзӕр не стӕм уыцы хъуыддагы фӕдыл, уый зӕгъын бафӕраздзынӕн. Битарты Вячеслав уый дзӕбӕхдзинӕдтӕ нӕ ферох кӕндзыстӕм. Алы хатт дӕр нын хицау уыди, бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ зонӕм уымӕй. Ӕмӕ ныр ӕвзаг ахуыр кӕнынӕн курстӕ арӕзтам, фӕлӕ Истанбул тынг стыр горӕт у. Ӕмӕ ӕрцӕуы, йӕ куыстӕй рацӕуы, уырдӕм ӕрцӕуы 2 сахат бацархай, ӕмӕ йӕ хӕдзармӕ 2 сахатмӕ ацӕуы. Афтӕ загътой, куыд ацӕуон ис? Ӕнафон мӕ хӕдзармӕ ӕрцӕуын 12 сахатмӕ. Ма ӕрхъуыды кодтам технологимӕ гӕсгӕ онлайн курс куы уа, уӕд хорз уаид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Битарты Вячеслав дӕр нын баххуыс кодта, ӕнхъӕлдӕн иу студион дӕр цӕттӕ кодтой, цыдӕртӕ дӕр балхӕдтой, дзауматӕ, афтӕ камерӕтӕ, цыдӕртӕ. Чи амонинаг, уыдон дӕр сбӕрӕг кодтам, Саулохты Лена уинаг уыди иу, иннӕ та ӕнхъӕлдӕн Хуытыгаты Альберт, кӕд фӕрӕдыдтӕн, уӕддӕр бахатыр кӕнӕнт. Уыдонимӕ баныхас кодтам, кӕцы бон уинаг у, кӕд бавналинаг у, куыд уинаг у. Цуцаты Аслан та уӕдӕ нӕ министр уыди, уыимӕ дӕр дзӕбӕх куыстам, бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ уымӕй дӕр зонын. Ууыл архайын хъӕуы, аразын хъӕуы, уый махӕн стыр пайда уыдзӕни. Фӕлӕ зонын арӕхтӕм бацӕуынц ирӕттӕ, ӕмӕ куы бацӕуынц, уӕд фыццаджыдӕр фенынц фыст фыдджын, зӕгъгӕ. Уый куыд у, уый тыххӕй ма нын радзур. Ӕнӕзонгӕ чи рбацӕуы, уый диссаг вӕййы, суынгӕг вӕййы дыууӕдзыгӕй дӕр. Иу хатт мӕм уыдис хӕстӕг нӕм ис Риксос отелмӕ. Уым чи уазджыты ӕрвитынц, кусджытӕм фӕрсынц, кӕдӕм ацӕуӕм, ома ӕрвӕсынц нӕ кухнилмӕ. Мадам дыууӕ сылгоймаг Лейла ханым зӕгъы ӕрбацыдысты мӕ мын иу гуырдзиаг лӕппу нӕм куыста ӕмӕ загъта, Лейла ханым, дӕу дам фӕрсынц, зӕгъы, знон дӕр ӕрбацыдысты, абон дӕр мӕ къӕвда дӕр уыдис, афтӕ уынджы бадынц мӕ цӕм бацыдтӕн мӕ цымӕ ирон сты, уыйау мӕм фӕкасти, мӕ цӕм раздӕр иронау сдзырдтон. Салам ӕгас цӕут, зӕгъы, ӕмӕ мӕм уырыссагау дзуапп радтой. Мӕ цӕм зногӕй Аллах, иронау сдзырдта, зӕгъгӕ, загъта йӕ разы. О, иронау сдзырдта. Раздӕр ӕй нӕ бамбӕрстой мӕ салам куы радтон, уӕд. Ды, дам, ирон дӕ, зӕгъгӕ, мӕм нӕ, дам, ӕй зыдтой, афтӕ ӕрбацыдысты. Мӕ сӕм афтӕ диссаг фӕкасти, загъта, фӕсур кӕнын, фӕхӕцыдтӕ, зӕгъгӕ. Сӕ иу ӕрцыдис Италийӕ ирон уырдӕм мойгонд, сӕ иу та Мӕскуыйӕ фембӕлдысты уым. Мӕ Ӕмӕ цӕм афтӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис мӕ иу къуыримӕ адаргъ кодтой. Мӕнӕ стӕр сӕ сӕ хӕстӕджытӕ сын ссардтон, ӕндӕр афтӕ вӕййы ӕцӕгдӕр тынг зӕрдиаг уынгӕг фембӕлдтӕ нын вӕййы. Лейла загъта, ирӕттӕ кӕцытӕ цӕрынц Италийы, мӕн та бафӕрсын фӕнды, мӕнӕ фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдонимӕ цы бастдзинӕдтӕ уӕм ис? Тынг бирӕ, куы зӕгъон, уӕд раст нӕ уыдзӕни, фӕлӕ Москвайы диаспорайы хицауы зонӕм, иннӕтимӕ дӕр афтӕ нымицы зонӕм. Мӕнӕ съездын дӕр куы вӕййы, уӕд сӕмбӕлӕм. Мӕнӕ ӕды Европӕйы Пухаты радионы зонӕм, кӕрӕдзи зонӕм, фӕлӕ иумӕ мӕн ацы хъуыддаг сарӕзтам, зӕгъгӕ, исты зӕгъын нӕ бафӕраздзынӕн, фӕлӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, зонӕм, Сочи ныхас кӕнӕм. Мӕргъиты Толикимӕ. Зонӕм, ӕмӕ алы хатт куы ныццӕуӕм Сочимӕ, фыццаджыдӕр нӕ Толик уазӕг кӕны ӕмӕ нӕ фӕфӕрсынц, ай чи у, чи у, зӕгъгӕ, йӕхӕм диссаджы хабӕрттӕ нӕ Махмӕ дӕр бакӕсы. афтӕ фӕкӕсы алы хатт дӕр хабар ӕм куы вӕййы, исты хабӕрттӕ уӕд мах дӕр ӕрхоны. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, йӕ рахиз хъус ныззарӕд, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц. Мӕн фӕнды бафӕрсын, ирон адӕмӕн уӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ӕз еу пусулмон ракӕнон, мӕнатӕй цӕуон. Хабар? Хабар нӕ фал. Хуцау дуня ку разарста, уӕд фиццаг изӕдтӕ рараста, уой фӕсте ба адӕймӕгтӕ. Ма адӕймаг ма изӕдтӕ кӕрӕдзебӕл фембалдӕнцӕ ма изӕд Хуцауӕн загъта, атӕ чинахур чидӕр ӕнцӕ, аттӕгдӕр хуӕрунцӕ, нимазунцӕ. Адӕймӕгтӕ ба загътонцӕ Хуцауӕн, атӕ цӕхуӕн идея, нимазгӕ нӕ кӕнцӕ, хуӕргӕ нӕ кӕнцӕ, куд цӕрунцӕ, зӕгъгӕ. Бахатир кӕнӕ, мах дӕр фӕццӕуӕн ма нин ракӕнцӕ, цумах уе взаг куд нӕ байронх айтӕ. Мах барцӕуӕн, цумах уе взаг куд байронх айтӕ. Мӕн зӕрди ахуйнӕ дӕр ма мах цумахбӕл дес кӕнӕн уе взаг куд иронх кӕнтӕ газет е, журнал е, телевизион е, радио ес, автортӕ уома е дигоронау финсӕг поэттӕ уома ес. Мах боми сӕдӕ мардӕган фулдӕр нӕхецӕн нӕхецӕн цӕрӕн ӕртӕ гъӕуи, дууӕ гъӕуи. Ма цумах ба махбӕл дес кӕнтӕ уе взаг куд нӕ байронх айтӕ. Ма уотӕ уотӕ, гъигагӕн. Цыдӕр ма йын бафтауон, ӕрдӕбон дӕр дзырдтам, ныхас кодтам. Схъабыл кодтой адӕм. Ӕвзаг сӕфинаг у. Ма уый не мбары. Афтӕ вӕййы, ӕрдӕбон мидӕгӕй дӕр дзырдтам, зианы зӕгъынц нӕ алы цыппӕт Хуыцауӕй райгуырӕн дӕр, мӕлӕт дӕр ӕмӕ уымӕй чи рцӕуа, уымӕн хъабыл кӕнынӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Мӕ Ирыстоны адӕм схъабыл кодтой. Не взаг сӕфты. Ничи архайы, ничи иууылдӕр схъабыл кодтой. Не взаг сӕфинаг уый Хуыцауӕй ӕрцыди, уыйау. Мӕ цы бакӕнӕм, сӕфинаг у, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕн йӕ дзуапп афтӕ у, чечейнӕгтӕн цӕуыннӕ сӕфы, хабартӕйтӕн цӕуыннӕ сӕфы, абхазтӕн цӕуыннӕ сӕфы мӕ ирон адӕмӕн цӕмӕн... цӕмӕннӕ сӕфы? О, уыдонӕн цӕуын сӕфтыл нымад нӕ уыдзӕни. Цӕмӕннӕ сӕфы? Уыдоны дӕр иу фарс нӕ Африкайнаг адӕймагы ма ӕрхъуыды кӕнут, нӕ? Мӕгуыр цард цӕры, бӕрзонд иу культурӕ нӕй, йӕ гуыбыны тыххӕй фыдӕй бафсад. Уый дӕр ма йе взагыл хицау лӕууы. Ӕмӕ уый ас дӕр нал стӕм, уый не мбарӕм. Африкайнаг адӕймагы хуызӕн дӕр не стӕм, уыйас дӕр нын ницы баззади нӕ фыдӕлтӕй ӕмӕ не взаг рох кӕныл. Уыйас схъабыл кодтам. Нӕ цы бакӕнӕм, афтӕ бинаг у. Хуыцауӕй ӕрцыди, уыйа. Ма уый ӕмбаргӕ дӕр ма нӕ кӕнӕм. Тых дӕр нын кӕны, раст зӕгъын хъӕуы. Сынӕрды ба чи зӕгъдзӕнӕ, чи зӕгъуй дӕ зӕрдӕ нӕхе Иристони адӕмӕн? Нӕхе Иристони адӕмӕн ӕз мӕнӕтӕ гъӕуай кодтон. Рахистоны чахӕй рацудтӕн деккӕн тайа. Самолет ӕрхизтӕн ма. Кудтӕ дзӕбӕхтӕ кумӕ цӕуй, алке хӕццӕ дзордзӕнӕн гъӕлаттӕн. Дӕлӕмӕ цӕун, уӕлӕмӕ цӕун, уотитӕ гъӕуай кодтон. Еу Загътай, де взаг ке зонис, уой фенун, фӕйнун кӕндзӕнӕ. Фӕндӕмӕ адтӕй, уотӕмӕ фӕндӕ адтӕй. Ма хоми туркагути хурфи уод кадабар рамболо бол на фӕрази уотӕ дзор. Ам хус хуста уотӕнцӕ хуста нӕхе адӕм. Алке хуза дӕр нӕхе адӕн, айва? Уотӕ дзорун нӕ фӕразӕн иде. Уой мама фӕддес, мама дес фӕккастӕй. Иншаллах дигор коми омит да хуыздӕр уози уотӕ мам кӕсуй. Уодзӕй. Садеттин куд загъта уотӕ. Уахтонцӕ адӕн. Yani нӕ гъӕуй уотӕ. Руссаг мах фагӕйдзӕг. Нӕ гъӕуй уотӕ уахтонцӕ. Хабар хабар гъулаг гъуддаг, хабар гъулаг гъуддаг. Нӕ ке архайуй. Мах дӕр уымӕ уотӕ Еума мах дӕр нӕ фиддӕлти хузон нӕ. Скъоламӕ ку байдудтан, уӕд загътонцӕ, туркагау хуарз ку нӕ базонунцӕ, аргъау нӕ бафӕразунцӕ. Ма ку рандӕян туркаги ӕхсӕнмӕ, уӕдта мах туркӕгтӕй хуздӕр туркагау дзурдтан, баууӕндӕ. Нур ами дӕр фегъустон, сабийтӕ сувӕллӕнттӕ руссагау ку нӕ базонунцӕ, скъолати нӕ бафӕразунцӕ ахур кӕнун. Кӕддӕр уай базондзӕй руссагау. Ой зонум амал нӕ ефал. Ӕхе ӕвзаг ку нӕ базонадта, ой фӕсте зон хабар фӕззинна. Уомӕн еу дзуапп мӕнӕн ес. Ес нӕмӕ Алайнай гимнази сумахӕй зонетӕ, иронау кӕми дзорунцӕ ма кӕми ахур кӕнунцӕ, е хуарз хабар ӕй ма ӕвӕджи уӕхӕн скъолатӕ фулдӕр ку едӕут хуарз. Уой дӕр байгон Хуарз ку рацӕуа, Виталий фулдӕр уодзӕнцӕ. Мах дӕр мах фиддӕлти хузон нӕ бафӕразтан. Мӕнӕ еу гъаст ку ес, мӕ къохтӕмӕ, мӕ къохтӕмӕ зӕгъӕ. Къохтӕ махмӕ баззадӕнцӕ. Махбӕл бамбалдӕнцӕ, ма махӕй ба фӕсте кӕмӕ нӕ баррандӕй. Махмӕ баззадӕнцӕ. Ӕгъдӕуттӕ, ӕвзаг, ӕгъдӕуттӕ. Мах фӕстемӕ нӕ баррандӕй. Нӕ равардтан. Нӕ бафӕразтан. Нӕ бафӕразтан ордӕмӕ. Мах ирӕзтан, ордӕмӕ бай нӕ бафӕразтан. Ма оми дӕр уотӕй, ами дӕр ӕнгъӕлдӕн уотӕй. Отӕмӕ ма кӕсуй. Еу бон уотӕ балдӕрдтан, да, еу бон баррандӕй. Уый раст у, фӕлӕ цӕмӕй уый дӕр ӕмбарын хъӕуы. Еныр мах куыст нӕ архайд тынг зын у. Еныр ӕрхъуыды ма кӕн, иу сывӕллон скъоламӕ бацӕуы нӕ класс, уымӕй ӕндӕр ирон сывӕллон нӕй. Куысты бынатмӕ бацӕуы, иу офис, иу ран, иу фирмӕйы кусы, уымӕй ӕндӕр ирон нӕй. Ды дуар байгом кодтай райсом дӕ къӕсӕрӕй. Комкоммӕ чи цӕры, уый туркаг, уӕлейы чи цӕры, уый туркаг, дӕлейы чи цӕры, уый туркаг. Куыд куысты бынаты дӕ алфамбылай туркаг, уынгмӕ рацыдтӕ, алчи туркаг. Ма уӕд ӕвзаг хъахъхъӕнын, ӕгъдау кӕнын тынг зын у, уый ӕмбарын хъӕуы. Фӕлӕ Ирыстоны махӕн афтӕ зӕгъынц, куыд бахъахъхъӕдтат, фӕлӕ куыд уинаг, уый дӕр ӕмбарын хъӕуы, ӕвзаг сӕфтыл нымад уыдзӕни Турчы. Бамбарут уый, уымӕн ӕмӕ дӕуӕй ӕндӕр ничи, кӕимӕ дзуринаг дӕ. Дӕ куыст бынат дӕуӕй ӕндӕр иу адӕймаг дӕр ма нӕй. Фӕлӕ Ирыстон афтӕ нӕу. Иу ӕмхуызӕнтӕ не сты Турчы цӕрӕг ирӕттӕ ӕмӕ Ирыстон. Ацы ран нӕ фыдӕлты бӕстӕ сты, нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр ам фӕцардысты. Ацы ран нӕхи зӕхх у. Ӕмӕ мах проблемтӕ ӕндӕрхуызон, ацы ран та ӕндӕрхуызон. Дыууӕ дӕр ӕвзаг сӕфтмӕ цӕуы, фӕлӕ махӕн иу ӕфсон ис. Мах ӕндӕр фӕсарӕнты, ӕндӕр адӕмы астӕу цӕрӕм. Ӕмӕ иу мур стӕм, бирӕ дӕр нӕ. Нурдан ду ба чи зӕгъдзӕнӕ? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын. Ныр зӕгъынц, куы бафӕрсӕм, уӕд иуӕй-иутӕ зӕгъынц, уый адӕймагмӕ тынг тыхджын хъыг кӕсы, фӕлӕ ӕмӕ дам ӕй куы базонӕм, уӕд цӕмӕн ын пайда кӕны, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕй тынг диссаг хъуыддаг. Адӕймаг йӕ тугӕй, йӕхи ирондзинадӕй куыд афтӕ зӕгъын бафӕраздзӕн, мӕ зӕ куысты мидӕг нын уырыссагау дзурын нӕ хъӕуы. Ӕмӕ уый дӕр ӕмбарӕм. Адӕймаг раздӕр йӕ мадӕлон ӕвзаг сахуыр уӕнт, уый фӕсте йӕ уӕлӕ бирӕ бафтауӕнт, ӕвзаг дӕр куы зонид адӕймаг. Фӕлӕ раздӕр йӕхи ӕвзаг. Уый куы нӕ зон, хер, мах иронау куы нӕ зыдтаиккам, уӕд кӕрӕдзимӕ куыд диалог кӕнинаг уыдыстӕм. Иу та цӕуын дӕр нӕ нӕ фӕндыдаид. Афтӕ кӕрӕдзиимӕ дзургӕ куы нӕ кӕнӕм, Нӕ культурӕ истытӕ куы нӕ зонӕм, уӕд цы зӕгӕр бацӕуӕм афтӕ. Ӕндӕр паддзахмӕ дӕр ацу зилынмӕ, уӕд махӕн тыхӕн ницы хъаджыдӕр уыдаид. Мах уый тыхӕн цӕуӕм, нӕ фыдӕлты ӕвзагӕй, нӕ фыдӕлты культурмӕ ацӕуӕм, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ ацӕуӕм, зӕгъӕм, мондагӕй цӕуӕм. Ис фыццаг 5-6 аз раздӕр этнологи программӕ ӕрцыдтӕн Ацранмӕ. Ацран иу хистӕримӕ ныхас кодтам. Ис нӕ хъуыды кӕнӕм, фӕлӕ цыдӕртӕ загътон хистӕрмӕ. Ӕмӕ хистӕр балӕууыди хъӕуынмӕ, ӕмӕ цы кодта, зӕгъгӕ, загътон. Сымах загъта, 100 аз раздӕр ацыдыстут ардыгӕй ӕмӕ ды Ацранмӕ ӕрцыдтӕ ныр, ӕмӕ иу ныхас загътай, уыцы ныхас ис фӕрохи кодтон, зӕгъгӕ, загъта, ӕмӕ ды мӕнӕ ныр загътай, зӕгъгӕ, загъта, ӕмӕ иу ой тыхӕн ис хъӕуын, зӕгъгӕ, загъта, хъӕуын. Ӕмӕ махмӕ дӕр ис дӕр кӕцранӕй базыдтон мӕ фыдӕй, мӕ фыды мадӕй, фӕлӕ мах фӕрохӕй кодтам, зӕгъгӕ, загъта, ацы ныхасы ныр Ацран фӕрохӕй кодтам, ӕмӕ ды, зӕгъгӕ, загъта, загътаиддӕр. Мӕ махмӕ дӕр афтӕ. Зонын ӕй, сымах иуылдӕр кусут комитеты, фылдӕр ӕргом цавӕр фарстатӕм здӕхт цӕуы? Ӕнхъӕлдӕн 15 аз раздӕр иу систем сарӕзтам, SMS-систем. Иу зиан куы вӕййы, уӕд адӕмӕн фехъусын кӕнӕм, ацы мыггагӕй ацы адӕймаг фӕзиан и, ацы бон, ацы сахат, ацы мӕзджытӕй, зӕгъгӕ. Мӕ стыр горӕт уӕдӕ Истанбулы, Турч. Ма алчи фехъусын дӕр горӕты чи вӕййы, уый дӕр йӕ кад телефонӕй бакӕны, чи та ацӕуы. 25 азӕй ирмӕ алы мӕй нӕхи сывӕллӕттӕн университеты чи кӕсы, уыдонӕн иу ӕхца фидӕм, ӕххуыс кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ университеты бакӕсынц, зӕгъгӕ. Ӕвзаг ахуыр кӕныны хӕнырдӕбон йӕ кой кодтам, архайӕм, зӕрдиагӕй архайӕм. Ансамблтӕ нын уыд, куы сарӕзтам уыцы бонӕй абоны онг, иу заманы уыди, фӕлӕ ныр дӕр дын ансамбл ис, йӕ ном та у Барс. Бӕрӕгбонтӕ саразӕм, нӕхӕдӕг цыдӕртӕ ӕрхъуыды кӕнӕм ацы хъуыддагыл тыхӕн бӕрӕгбон саразӕм. Ныр кӕстӕрты бӕрӕгбон саразӕм, нӕхи фӕсивӕд ӕрцӕуы, ӕндӕр кавказаг адӕмы ӕхсӕнадты фӕсивӕдтӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр цӕуынц мӕ кӕстӕрты бӕрӕгбон. Дыууӕ мӕй раздӕр сарӕзтам хистӕр сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Мӕ уыдон уӕдӕ хӕдзары бадынц зӕронд адӕм, ӕмӕ ӕрцыдысты 60 хистӕры хъӕлдӕн уыди. Ӕмӕ фӕбадтысты, фӕныхас кодтой, кӕрӕдзийы федтой, зӕрдиаг ныхӕстӕ фӕкодтой. Мах та сӕ суазӕг кодтам, хъаз сарӕзтам, сӕ хӕдзӕрттӕм ацыдысты. Осет культурфестивалтӕ аразӕм бастдзинады тыххӕн. Уыдон дӕр ахсджиаг фарстатӕ сты. О, мыггагы бонтӕ аразӕм. Уыцы мыггаг сӕ сиӕхстӕ, сӕ чындзытӕ иууылдӕр цӕуынц. Ацы ныхасы дӕр арӕх зӕгъын, Истанбулы адӕймаг иннӕ йе фсымӕры дӕр ма 6 мӕймӕ иу хатт фены. Иу ран йӕ иу кӕронӕй иннӕ ранмӕ цӕуыны тыххӕн 2 сахат, 3 сахат фӕндаг фӕцӕуыс. Ӕмӕ йӕд нӕ культурӕ ма ферох кӕнӕм, кӕрӕдзи нӕ цард дард ма уӕнт, кӕрӕдзимӕ зӕгъгӕ. Архайӕм, кӕд ферох кодтон ахӕм истытӕ ис, уӕд ме мбӕлттӕ дӕр зӕгъдзысты, фӕлӕ нӕ фадат цас у, уыйас архайӕм. Зӕгъдзынӕ, цыма бафтаудзынӕ. Цыбыр ныхасӕй, гъеныр махӕй нӕ хистӕртӕ махыйонг ӕркодтой нӕ культурӕ, не взагы, мах фӕлӕ дӕр ай хӕс у, стыр хӕс у. Ныр зындӕр у размӕ хӕссынмӕ, ӕхсӕнады ӕрваджы нӕ адӕм баиу кӕнын ӕмӕ цас нӕ бон уыйас культурмӕ ӕвзагӕй пайдаджын хабӕрттӕ аразын. Нӕ фыццаг хъуыддаг уый у, нӕ фӕрсаг дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ дзуапп дӕттыныл архайын. Нӕ хъуыды уый у фыццаг хъуыды. Дубайы куыд зӕгъдзӕн ӕмӕ Мӕнӕ цогоныз ба махӕн дӕр нӕхи гъӕуӕн еу идея ӕхсӕнады хузӕн. Ма мах гъӕуккӕгтӕ фулдӕр кӕми цӕрунцӕ, уӕхӕн еу синх ес. Ӕвӕдзи 100 хӕдзарӕмӕ хӕстӕг ечи фалӕмбулай цӕруй мах гъӕуӕй. Фестӕгӕй куд ӕрцӕуа? Фестӕгӕй машинӕй хъӕбӕр тагъд куд ӕрцӕуа. Ма махӕн дӕр охӕн бӕнттӕ фӕууй, бӕрӕг бӕнттӕ еске ку рамӕлуй, уӕд тӕфирфӕси бӕнттӕ фӕууй. Ма Хӕдзар еу жан ку фӕууй, уӕд ин ӕртӕ сувӕллони ма кӕцимӕ цӕугӕд. Еу си еу рауӕн, иннӕ иннӕ рауӕн. Фӕххабар кӕнӕ ачи бон зиани бон ес, ма рцӕунцӕ, ма тӕфирфӕс фӕккӕнӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ ечи фалӕнбулай ка бадуй, ечи силгоймӕгтӕ дууӕ къуӕремӕ еуӕрӕмбурдтунцӕ ма еститӕ скӕнцӕ, ӕрхӕссунцӕ ма фӕббаудунцӕ, фӕдздзубанди кӕнцӕ. Культурон гъуддӕгутӕ ба еумӕ кӕнӕн. Садридини. Садридини алан фехӕццӕ ӕхсӕнади. Махӕн пойдер? Пойдер, хо. Махӕн мах уой сӕрдар енӕн алан е ба нӕхе гъӕуи фалӕнбулай нӕхе гъӕуккӕгти тухӕн охан идин ес махӕн. Мана Садриддини байронхи ма ӕхуӕдӕг цӕгат мана ардӕгки портал курцудӕй вот Садриддин баархайдта, ба хъамат кодта. Ман загътонцӕ махӕн нӕ ӕрвадтӕлтӕн зувӕртӕ сӕдӕ анзи, цалдӕр анзи раздӕр ардӕгки рандӕнцӕ цалдӕр анзи ӕма Туркмӕ. Ма мах ба велосипедтӕй рандӕуӕн ма бацӕбӕрӕг кӕнӕнцӕ. Беслӕн уыцы фыдбылызы рох кӕнын нӕ зонын, нӕ уыдзӕни ахӕм исты, фӕлӕ ӕрхъуыды кодтам, ӕртӕ хъӕумӕ нын баззади бирӕ нӕ. Ӕртӕ хъӕу, ирон хъӕу. Иу дзы Пойразы уыд дыгурон хъӕу, иннӕ Боялык, Лейлайы хъӕу, иннӕ та ис Карабаджак. Ӕмӕ ӕртӕ хъӕуы 3000 бӕлас ныссагъта сывӕллӕтты номыл. Ӕмӕ порталы лӕппутӕ фехъуыстой, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕмӕ, дам, мах цыдӕр проект ӕрхъуыды кодтам, уым ис суадон скӕнӕн уыцы бӕлӕсты астӕу. Велосипедӕй цӕуӕм, мӕ сын балӕгъстӕ кодтам, велосипедӕй ма ӕрбацӕут, фӕндӕгтӕ тынг ӕвзӕр сты Турчы. Иу машинӕ сӕ куы скъуыра, уӕд уымӕй стыр ӕвзӕр суинаг у. Фӕлӕ загътой, нӕ, мах адӕмӕн фехъусын кодтам мӕ цӕуӕм. Мӕ ӕрбацыдыстӕм ис суадон, скодтой мӕ, куыд ӕй скодтой, зоныс, бынӕй дон гуыры афтӕ уӕлӕмӕ, фӕлӕ йын йӕ алфӕмбылай ӕфсӕйнӕгтӕй сӕхгӕдтой. Ӕмӕ иу агуывзӕйы уырдыгӕй дон исын амал нӕй, уымӕн ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ дойныйӕ амардысты. Ӕмӕ Беслӕны мадӕлтӕ ӕртӕ сылгоймаг бахуыдтам Турчмӕ. Ӕмӕ сӕ сывӕллӕтты уӕлмӕрдтӕй сыджыт ӕрбаластой семӕ. Мӕ уыцы бӕлӕстӕ ныппырх кодтой афтӕ. Мӕ мах дӕр кӕд ам нӕ цӕрӕм, кӕд Турчы стӕм, уӕддӕр Ирыстоны цинӕй дӕр нӕхи хайджын нымайӕм, Ирыстоны хъыгаг ӕвзӕр хабарӕй дӕр нӕхи хайджын нымайӕм. Ну, ахӕм исты ба йӕ сарӕзтам иу проект уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр дзӕбӕх иу проект уыди. Уый махмӕ дӕр цыдӕр хауди, уый бакодтам. Нӕ хӕс уыди уый. Банымадтат. Ирыстоны тыххӕй аци технологи дӕр фӕфулдӕр ӕй WhatsApp-ты. Yani кӕрӕдзей хабӕрттӕ есун фӕразӕн я. Уобӕл уой фӕсте ачи гъуддӕгути фенцондӕр сымах дӕр игъӕлдзӕгдӕр ами ачирауни хабӕрттӕ игъосӕн я. Махӕй ӕндӕр дӕр еу иди радзорон. Ӕз минкъий адтӕн ма гъӕуӕхсӕнмӕ рандӕдӕн ма еу уорссӕр лӕг нӕхе махӕрдигонау дзоруй, фал махӕр гъӕуккаг нӕй. Ӕз ба гитто охӕн нечи мӕ зӕрдӕ охӕн юннаг махӕн гъӕлӕн ян. Ӕз дигорон юннаг нӕхе гъӕунгон. Ӕз судтӕн ма на хестӕртӕн зӕгъун ки дӕллӕ еу лӕг е махӕрдигонау дзоруй ӕма махӕггаг нӕй. Ай куд дозези? Ма гъӕуй дзоргӕ кӕнуй. Махӕрдигонау дзоруй, махӕггаг ба нӕй. Ай куд ай ачи гъуддаг нӕ лӕдӕрдтӕн уӕд. Ами махӕрдӕгӕй ке рцудан, махӕй ами дуйне адӕн ке уинудтан. Байзудтан ай. Ма ой тухӕн архайӕн исте портал ӕрцӕуй, сумах ӕрцӕуй, ӕрцӕуй хӕццӕ радзорӕн, гъар гъардӕр саната ма иди кӕнӕн yani. Игъӕлдзӕгдӕр ан. Кӕрӕдземӕ иди кӕнӕн, уотӕ игъӕлдзӕгдӕр кӕнӕн. Нурдан дӕ цы зӕгъдзынӕ? Ӕз дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр, ӕрдӕбон Лейлӕ дӕр куыд загъта, афтӕ уарзын хъӕуы, нӕ культур уарзын хъӕуы. Адӕймаг иу хъуыддаг ӕнӕуарзтӕй куы кӕна, уӕд ӕнӕбар хъуыддаг уыдзӕни, зӕрдӕвӕндӕр нӕ фӕцӕудзӕни. Фӕлӕ ирондзинады, ирон культуры нӕхи куы уарзӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы уарзты фӕсты алцыппӕт хуыздӕр уыдзӕни. Джан? Ныр мах Турчы цӕрӕм, ӕмӕ Турчы дӕр, туркӕгтӕ дӕр кавказӕгты тынг уарзынц. Тынг йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Махмӕ тынг кадджын кӕнынц. Ӕмӕ уый тыххӕн дӕр, ацы культуры тыххӕн дӕр мах Ацы культуры махӕй фӕстӕдӕр баззайын хъӕуы. Ер алкӕй дӕр ис бар цыбырӕй басидын нӕ ирон адӕммӕ. Лейла, дӕуӕй байдайӕм. Мӕ хъуыды афтӕ у, дунейы мидӕг тынг къаддӕр нымад стӕм, гыццыл стӕм нымадӕй, куы ӕппӕт дунейы ӕнхъӕлдӕн 1 миллион стӕм. Гъеныр мах 25 миллион чи цӕры, ахӕм иу горӕты цӕрӕм, уымӕ гӕсгӕ 1 миллион ӕппындӕр ницы у, ӕмӕ 1 миллион адӕймаг кӕрӕдзийыл цал хатт бафтауынц, нӕ, кӕд цал хатт фембӕлынц. Ӕрхъуыды ма кӕмӕ нӕ фембӕлдтӕ бирӕ уӕнт, мӕ нӕ кӕрӕдзийы уарзӕм, нӕ кӕрӕдзийы нымайӕм. Ирондзинад тынг цытджын у, тынг зынаргъ йед у, хабар у, культур у. Уый зонӕм, мах бирӕ адӕмты мидӕг кӕй цӕрӕм, уый тыххӕн нӕхи зонӕм, ӕмбарӕм, махӕн кад кӕнынц, ирон кӕй стӕм, уый тыххӕн, дзӕгъӕл кад нӕ кӕнынц. Махмӕ зынаргъ ӕгъдӕуттӕ нӕм ис, мӕ нӕ ӕгъдӕуттӕй ныр царды мидӕг зын у, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕрты бахъахъхъӕнын нӕ бон у. Нӕ номы, не взагы, нӕ культуры ма ферох кӕнӕм, табуафси. Куы рох кӕнӕм, куы нӕ йыл ӕрвӕссӕм, уымӕй зындӕр нӕм ницы кӕсы. Сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц ирон ӕвзагыл, нӕ хъыг кӕнынц, иуӕй-иутӕ нӕ ӕфсӕрмы кӕнынц, фӕлӕ сӕ сӕрмӕ нӕ хӕссынц. Уыдонӕн йӕ ма дӕттӕм. Ахӕм фадат ма дӕттӕм. О, ма дӕттӕм. Алчидӕр зонӕнт, кӕд ирон стӕм, уӕд нӕхиуыл хицау лӕууӕм ӕмӕ нӕхи уарзӕм. Арӕх кӕй зӕгъын, ахӕм иу ныхасӕн дӕр зӕгъинаг дӕн. Ирыстонӕн абон йӕ ӕппӕты стырдӕр проблем хӕст нӕу, Украинӕйы хӕст. Ӕппӕты стырдӕр проблем йӕ нӕу, пенсийы ӕхцайы фаг нӕу, фӕндӕгтӕ хӕлд сты, куысты бынӕттӕ бирӕ нӕй, фӕсивӕд ӕндӕр горӕттӕм цӕуы, царджын у. Дунейы проблем кӕй нӕй, ахӕм паддзах нӕй. Адон ӕппӕты стыр проблемтӕ не сты, фӕлӕ адӕмы куы бафӕрсай, уӕд дын адон банымайдзысты. Адон абоны проблем сты, уый ӕмбарын. Фӕлӕ чи зоны, 5 аз фӕстӕ цард куыд уыдзӕни, мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕхдӕр уыдзӕни. Экономи куы сраст, уӕд дзӕбӕх хӕдзӕрттӕ, дзӕбӕх ӕхца, дзӕбӕх пенсийы ӕхца. Алцыппӕт сраст уыдзӕни, ууыл ма тыхсут. Дунейы алы ран дӕр ис ахӕм тыхст хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ ӕппӕты стырдӕр проблем ӕвзаг у. Иннӕтӕ ӕхцаимӕ сӕ сраст кӕнын амал ис. Фӕлӕ ӕвзаг ӕмӕ нӕ культур куы фесӕфа, уӕд уымӕн сраст кӕнын амал нӕй. Уый тыххӕн ӕз афтӕ зӕгъын, уымӕй стырдӕр проблем нын нӕй, мӕ ууыл архайын хъӕуы. Алкӕмӕ дӕр хауы истытӕ. Афтӕ иу проблем вӕййы ӕмӕ иу ӕхсӕнадмӕ, иу йедмӕ министрадмӕ хауы. Ай ахӕм хъуыддаг нӕу. Алкӕмӕ хауы ӕмӕ хъуамӕ алчидӕр уымӕ цы хауы, ууыл бацархайа. Уымӕй стырдӕр тыхсинаг хъуыддаг нын нӕй. Мутлу, ду ба куд зӕгъдзӕнӕ? Ӕз байманатӕй ме мбалӕй радзорун. Ӕмбӕлттӕ ин ракӕниунцӕ. Сувӕллӕнттӕ фӕццӕуӕн уони синхмӕ, а сувӕллӕнтти къохтӕбӕл ниххуӕцуй, ма уотемӕй хӕтуй, чи ходуйнаг гъуддаг ӕй дзаг. Мах ма мӕнатӕй мӕнӕ сатъеттин куд загъта кентӕ Лейлӕ, дӕ дуар райгон кодтай, уӕд дӕ дуари кай уой нӕ фӕсмӕри. Сӕумӕ раги рандӕй кустаг ма изӕри ба ӕрцӕуй ма е дӕу нӕ уинуй, ду ба уой нӕ уинма. Дӕ сувӕллони къохбӕл дӕхуӕдӕг ку хуӕцай, уӕд ӕй кумӕ фӕндӕуай, уордӕмӕ фӕххондзӕнӕ. Кафтмӕ фӕххондзӕнӕ, матчмӕ фӕххондзӕнӕ, мечетмӕ фӕххондзӕнӕ, фестивалмӕ фӕххондзӕнӕ, фал ду ибӕл ку нӕ ниххуӕцай, уӕд дӕ къохбӕл хуӕцӕг беури устур горӕтти. Ӕ къохи ку рауадзай, уӕд ӕндӕр еске, ӕ къохи нӕбал иссердзӕнӕ вӕджи. Ма еу къуар анзи ку райевгъудӕй, уӕдта уобӕл ка худта, уони хӕццӕ еу киндзӕхсӕвӕри фӕййеумӕ нцӕ. Ма ӕ къохбӕл ка хуӕстӕй, е уомӕн ӕ сувӕллӕнтти уоми кафунцӕ, идикӕнцӕ, уоми зиннунцӕ. Ка худта, уонӕн ба кӕми сумахӕн ба мах цӕ нӕ бафхуӕразӕн ардӕмӕ тӕрун, загъта. Ма нур ходуйнаг кӕци загъта. Еу ходуйнаг ба кодтон ма устури раервӕзун кодтон, устур ходуйнаги раервазтӕн. Сумах ба мӕнкъий ходуйнагмӕ байгустайтӕ, ма устур ходуйнаг хецау иссайтӕ, загъта. Уӕ суанӕнттӕ фесафтайтӕ. Ма нур ӕвӕдзи ами дӕр фиццаг мах нӕ синхи нӕ хестӕртӕй базониан, нӕ фидӕ ма нӕ мадӕй фулдӕр Хӕстӕгутӕ кай нӕ синхӕнттӕй базонианӕ. Аг ба нохӕнтитӕн ема мадӕ ма фидӕ ӕфсӕрми кӕнцӕ сӕ сувӕллӕнттӕ ма уӕхӕн архайун тухӕн. Ма ходуйнаг кӕсуй, фал ечи ходуйнагӕй фулдӕр ӕвзаг байгон устур ходуйнагдӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ бохайуй. Санердуды фыццаг Иристони естӕмӕ фадат баседун на адӕммӕ, на ирон адӕммӕ. Чи зӕгъиса? Хабар дессаг еу культур нӕмӕ ес. Махӕн туркаг ӕмбӕлттӕ ми ес. Ма еу си уотӕ асваргъудтон, ва тариф минац кодтон, ма чинахур еу идеяйта. Аданайта зыгаян. Kültürlü, sanatkar, kados, yani ne yallaydı bu, na kaftal tabal andır tabalna, na çarpma. Na kajesan kay. Mama hay na xodak na zonan. Na na navagada na zonansa, na evzak çaybırtı çitkinay, na agdottu çaybırtı çitkinansa. Yerleştir uvaqtan. Abıl ay agada kuna daran xabar dessak kozay. Ya xabar çitkin guttak xabar atı agada kotta. Bir vaqtan. Vatskaynayan. Забахи балхоцкаян. Нурдан да куд зӕгъдзынӕ, куыд дӕм кӕсы? Йӕхӕм фадӕттӕм ис басидын ирон адӕммӕ, цы ныхӕстимӕ сӕм басидис? Ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ирондзинадӕй сӕрыстын уӕвын хъӕуы. Раздӕр уый бауарзын, уый кӕнын хъӕуы. Хер стӕй бӕлвырд иу азы фӕстӕ ногӕй иронау ахуыр кӕнын ӕцӕгӕй зын у. Мӕхицӕй ӕрхъуыды кӕнон, хер ногӕй сахуыр уон, зӕгъгӕ, куы загътаин, уӕд цымӕ куыд сахуыр уыдаин, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ бинонты хуылфы махӕн ничи амондта, фӕлӕ бинонты хуылфы хер ногӕй ӕвзагыл чи балӕууы, уыцы сывӕллон кӕцы ӕвзагын зӕгъай, ууыл сахуыр уыдзӕни. Мӕ уыцы ӕвзагӕй дзурдзӕни дунейы кӕм фӕнды уӕнт. Мӕ хӕдзары дзырд куы уа, уӕд уый дӕр уый райсдзӕни, мӕ ӕнцондӕр уыдзӕни ирон ахуыр кӕнынмӕ гӕсгӕ дӕр. Гыццылӕй балӕууын хъӕуы. Джан. Мадӕлон ӕвзагы боны иу модта зын уыди, иу ныхас зын уыди. Кӕд ирон дӕ, мадӕлон ӕвзаг дзур, зӕгъгӕ, ӕз зӕгъын. Кӕд ирон дӕ, мадӕлон ӕвзаг дзур. Знон стахтыстут ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъын фыццаджыдӕр 15-ӕм регионмӕ кӕй саккаг кодтат не студимӕ. Стыр арфӕ уын кӕнын уӕ алкӕмӕн дӕр. Мӕнӕ сылгоймӕгтӕн мах номӕй 15-ӕм регионӕй дидинджытӕ. Адон куыд рӕсугъд сты, йӕхӕм рӕсугъд цард фӕкӕнут, Лейла, ӕмӕ иуылдӕр. Айда дӕуӕн. Стыр бузныг. Ӕз уын арфӕ кӕнын иу хатт дӕр ма кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нын кӕй саккаг кодтат нӕ студимӕ ӕрбацӕуын, уый тыххӕй нӕ иннӕ фембӕлдмӕ дзӕбӕхӕй баззайут, хорзӕй баззайут. Мӕ уын хорз хабӕрттӕ цӕуӕд. Бӕдӕтхан. Иншаллах.